comité de quartier, le comité de village, ad wen-d-nefk un numéro téléphone, vous pouvez les contacter à n'importe quel moment, ad wen-d-nini melmi ad tili la prochaine réunion, les comités de village, les comités de quartier et la société civile. الاستقلال، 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 الاستقلال. Akka tettwalim la place la mairie taqdimt, enfin, le siège la mairie taqdimt n temdint n Tizi Uzzu, tɣiwant n Tizi Uzzu, aṭas n lɣaci d-yerzan. Mazal ttawḍen-d wiyiḍ, la circulation ṭumubil teqwa. Voilà.